Du bist Gott und du bist König. Können wir für den Herrn applaudieren? Est-ce qu'on peut acclamer pour notre Amen, Dieu? amen, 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 amen. Amen. Merci Seigneur Jésus. Ich rufe den Pastor nach vorne. J'appelle encore le pasteur. Merci Jésus. Est-ce qu'on peut encore chanter Je t'aime Seigneur? Können wir das Lied noch einmal singen? Je t'aime Seigneur. Je t'aime Seigneur. Je t'aime Seigneur. Das heißt, ich liebe dich. Je t'aime Seigneur. Herr, ich liebe dich, Herr. Je t'aime Seigneur. Ich will, dass du heute deine Stimme erhebst. Je t'aime Seigneur. Da, wo du bist, wiederhole, was sie sagen. Je t'aime Herr, ich liebe dich. Herr, ich liebe dich. Herr, ich liebe dich. Ich liebe dich. Rabababa sataka broko soto ya. Reya bababa sende la basaka bayate. Halleluja, mein Herz gehört dir. Mein Leben gehört dir. Je t'aime, je t'aime, Je t'aime Seigneur. Je t'aime Seigneur. Oh, je t'aime Merci, Jésus. Seigneur. Je t'aime Seigneur. On va faire un peu sans l'instrument. Seigneur. Continuez. Je t'aime Seigneur. Je veux entendre votre voix. Ich will euch hören. Je t'aime. Seigneur. Komm. Je t'aime Seigneur. C'est que je suis live. Chantez avec nous. Je Das t'aime heißt, ich liebe dich, Herr. Ich liebe dich, Herr. Ich liebe dich, Herr. Oh, was für eine Begegnung. Je t'aime Seigneur. Den Mann, den man sehr liebt. Diesen Gott. T'aime Seigneur. Der allergrößte Gott. Es gibt kein anderer. T'aime Seigneur. Nie auf Erde. Nie im Himmel. Je t'aime Seigneur. Er ist der einzige wahre Gott. Je t'aime Seigneur. Deswegen lieben wir dich, Vater. Du bist wie kein anderer. Halleluja. Je t'aime Seigneur. Wow. Sing, da wo du bist. Je t'aime Seigneur. Etwas will dir Gott heute geben. Halleluja. Je t'aime Seigneur. Dein Leben braucht Liebe Gottes. Je t'aime Seigneur. Dein Leben braucht die Liebe Gottes. Je t'aime Seigneur. Sing, I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Sing, we love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Sing, we love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Oh, ich liebe dich. I love you, Lord. Sing, ich liebe dich. Ich liebe dich. Oh, ich liebe dich. Ich liebe dich. Oh, ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe. Wo sind die Verliebten? Alléluia. Wo sind die Verliebten? Alléluia. Ich will euch hören. Je veux vous entendre. Wo sind die Verliebten, die Nous sommes verliebt an les Jesus amoureux sind? de Dieu. Alléluia. Amen. Alléluia. Halleluja. Yes. Yes. Makarabasati Danke, Rebukaya. Jesus. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Dein Geist, Danke, Vater, Jesus. dieser Ort. Ton esprit Danke, remplit Jesus. ce lieu, Seigneur. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Wow. Danke, Jesus. Amen. Merci, Seigneur.
Herr, wir lieben dich. Seigneur, nous t'aimons. Tatsächlich, wir lieben dich. Réellement, nous t'aimons. Wenn wir unser Leben sehen, wie das gestern war, Si on regarde notre vie hier, wir können dich nur lieben, Vater. on peut que t'aimer. Alléluia. Wer kann das tun, was du tust, Jesus? Qui peut faire ce que toi tu fais, Du Jésus? bist der einzige wahre Mann. Tu es le seul véritable homme. Der Mann, der sich kümmert, auch wenn du gefallen bist. Celui qui se soucie même si tu es tombé. Ein Mann, der weiß seine Verantwortung und er nimmt alle seine Verantwortung auf die Menschen. Et un homme qui connaît ses responsabilités et qui les place sur les hommes. Ein wahrer Mann. Un vrai homme. Oh, der liebt, Il aime ohne Hintergedanken. sans arrière-pensée. Er ist selber die Liebe. Lui-même est l'amour. Danke, Vater. Merci, Diesen Père. Moment lassen wir in deine Hände. Nous te laissons ce moment entre tes mains. Das Wort in deine Hand. La parole entre tes mains. Alles, was heute gesagt wird, Herr, Tout ce que nous allons dire aujourd'hui wird nur zu deiner Ehre sein. sera seulement pour ta gloire. Vater, zieh mir den Mantel eines Prophets. Seigneur, mets-moi ce manteau de prophète. Weil ich möchte, dass das Wort Parce que je veux que la parole nicht nur ausgesprochen ne wird, soit pas seulement aber proclamée, das Wort mais que la soll parole, Fleisch que bekommen. la parole devienne chair. Unsere Gegner Que nos ennemis sollen sehen, dass Gott existiert. puissent voir que Dieu existe. Und unser Amen. Gott ist lebendig. Que notre Dieu est vivant. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Klatsche für den Herrn. Applaudis très fort. Er ist wunderbar. Il est merveilleux. Woo! Amen. Er ist wunderbar. Il est merveilleux. Amen. Amen. Wow. Der Herr ist wunderbar. Dieu est merveilleux. Bitte nimm Platz. Prenez place. Halleluja. Amen. Die, die stehen wollen, bleib stehen, mach wie du willst. Es Ceux ist qui veulent rester Gottesdienst. debout, fais comme tu veux. Wenn wir darum bitten zu sitzen, wenn du meinst, du bist stark, steh auf. Si tu veux rester debout, tu peux rester debout. Wir haben ein starkes Thema heute. Nous avons nochmal. un thème très puissant Alle aujourd'hui. Themen wichtig sind, Tous les thèmes sont importants, das ist our nächsten Thema. mais ça c'est notre prochain thème. Unser Thema heute ist, Le thème d'aujourd'hui est Josef lebt. Joseph vit encore. Josef lebt noch. Joseph vit encore. Bitte guck deinen Nachbarn. Regarde ton prochain. Sag ihm, Dis à ton voisin, Josef Joseph lebt noch. vit encore. Halleluja. Amen. Jetzt anstatt Josef gibst du deinen Namen. Mais maintenant, à la place de Joseph, tu Ich mets ton sage, nom. Tu dis, Tutusch je dis, lebt Rizzi noch. vit encore. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Du lebst noch. Tu vis encore. Du lebst noch. Tu vis encore. Solange du noch nicht gestorben bist. Aussi longtemps que tu n'es pas encore mort. Alle Güte und Gute, die Gott vorbereitet hat für dein Leben. Toutes les choses, les bonnes choses que Dieu a préparées pour ta vie, Es wird geschehen. va s'accomplir. Nicht, weil deine Gegner da sind. Pas parce que tes ennemis sont Nicht, weil là. einer Nein gesagt hat. Pas parce que quelqu'un a dit Du non. kannst Nein sagen. Tu peux dire non. Aber solange im Himmel Mais aussi longtemps qu'au ciel, das Ja-Wort gegeben worden le ist, oui a été proclamé. egal was du sagst, Peu importe ce que tu es dis, ist ohne est Wirkung. sans effet. Weil das, Amen. was er sagt, Parce que c'est que lui ist dit immer wahr. est toujours vérité. Halleluja. Amen. Wir öffnen schnell unsere Bibel. Nous allons ouvrir nos Bibles 1. Moses 45, dans Genèse 45, Abschnitt 26. le verset 26. Ich wiederhole meinen Satz von letzter Woche. Je veux répéter la phrase de la semaine passée. Wünsch dir niemals eine andere Person zu sein, den du bist. Ne souhaite jamais une autre personne que toi-même. Oh nein, Non, oh nein, non. mein Nachbar, Mon du voisin, bist mein Nachbar, tu es mon voisin. aber ich bin ich. Mais moi, je suis Du moi. bist du Toi, tu es und toi. ich bin ich. Moi, je suis moi. Amen. Halleluja. Amen. Gott weiß, warum er dich so kreiert hat. Dieu sait pourquoi il t'a créé ainsi. Gott weiß, warum dein Leben so kompliziert ist. Dieu sait pourquoi ta vie est tellement Weil compliquée. hat einen Plan. Parce qu'il a un plan. Und sein Plan ist mächtig. Et son plan est Sein puissant. Plan verändert die Menschen. Et son plan change les hommes. Sein Plan verändert Leben. Son plan change des vies. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Satan wird heute spüren. Marakabaseta. Satan, vraiment, aujourd'hui, Weißt du, sera es dans gibt la Tage chaleur. und Zeiten, Il y a des temps et des jours da musst du Gott zelebrieren. où
où tu dois célébrer Dieu. Und heute Amen. ist so ein Tag für mich. Et aujourd'hui est un jour comme Ich ça. muss Gott zelebrieren. Je dois célébrer In meine Dieu. Predigt, Gott wird Dans ma zelebriert. prédication, Dieu sera célébré. Halleluja. Amen. Moses, 1. Moses, also 1. Genesis-Buch, 45, 26. On lit dans Genèse 45, Und sie verset 20. berichtete ihm und sprach, Josef lebt noch und er ist Herrscher über das ganze Land Ägypten. Da erstarrte sein Herz, denn er glaubte ihm nicht. Ils lui dirent, Joseph vit encore, et même celui qui gouverne tout le pays d'Égypte, mais le cœur de Jacob resta froid parce qu'il ne le croyait pas. Hier sind die Kinder von Jakob und erklären ihm, dein Sohn lebt. Ça, ce sont les enfants de Jacob, et ils le disent que ton fils vit. Ha, 27 sagt, und sie redete zu ihm alle Worte Josef, die er zu ihm geredet hatte. Das heißt, Josef hat vorher mit denen gesprochen, sie haben noch wiederholt. Und er sah die Wagen, die Josef gesandt hatte, ihm zu holen. Und der Geist ihres Vaters Jakob lebte auf. Amen. Ils lui rapportèrent toutes les paroles que Joseph leur avait dites. Il vit les chars que Joseph avait envoyés pour le transporter. C'est alors que l'esprit de Jacob, leur père, se réanima. Wisst ihr, wenn Gott dich erhebt, Vous savez, quand Dieu t'élève, aus einer Situation, wo jeder sagt, du würdest nicht da rauskommen. dans une situation où tout le monde dit que tu ne vas pas en sortir. Ich habe eine Frau kennengelernt, sie hatte AIDS. Moi, j'ai rencontré une femme, elle était atteinte du Wir haben uns sida. nicht gesehen. On ne s'est pas vu. Mein Sohn Jean-Luc ist Zeuge. Mon fils Jean-Luc Wir haben est uns nie témoin. gesehen. On ne s'est jamais vu. Diese Frau hat angerufen, Cette femme a appelé weil sie AIDS hatte. parce qu'elle était atteinte du Sie wurde sida. positiv getestet Elle a mit été AIDS. testée positive du virus. Liebe Freunde, ihr wisst nicht, welchen Gott wir dienen. Vous ne savez pas quel Dieu nous servons. Was für ein großer Gott, den wir Quel dienen. Dieu merveilleux, un grand Und Dieu. wir haben für sie gebetet. Et on a prié pour elle. Nachdem wir gebetet haben, Après avoir prié, ich habe gesagt, du wirst frei sein. je lui ai déclaré que tu seras Du libre. wirst gesund sein. Tu seras guéri. Wisst ihr, Wörter sind vielleicht Wörter für euch, aber für mich sind das Gotteswörter. Vous savez, les paroles sont peut-être paroles pour vous, mais pour moi, c'est les paroles de Dieu. Und nach ein paar Wochen, glaube ich, hat mein Sohn angerufen. Et après quelques semaines, je pense, mon fils m'a Er appelé. sagt zu mir, hör Papa, Pastor, Il a dit, écoute papa, das ist unmöglich. c'est vraiment Es impossible. ist unmöglich. C'est impossible. Diese Frau hatte AIDS. Cette femme avait le Wir sida. sind bei jedem Arzt gefahren, Krankenhaus, On est Ärzte, allé à l'hôpital chez les médecins. Praxis nach Praxis. On est allé de cabinet au Und cabinet. diesen AIDS ist gegangen. Et ce sida a Und disparu. die Frau ist frei. Et cette femme est libérée. Wisst ihr, warum die frei ist? Vous savez pourquoi elle est libre? Weil Josef lebt. Parce que Joseph vit. Und wenn Jesus lebt, Si Jésus vit, für Josef ist Jesus, ne? pour la place de Joseph, c'est Jésus. Josef ist das Typenschild von Jesus. Joseph, c'était l'image de Jésus. Er wurde verkauft, wie die eigenen Leute Jesus Christus auch verkauft haben. Il a été vendu comme les propres disciples, les propres gens de Jésus ont vendu Jésus. Man hat geglaubt, er war tot, On pensait qu'il était aber er mort, wurde lebendig. mais il était vivant. Und Jesus, Et man Jésus, glaubt am Kreuz, er war tot, on pensait qu'à la croix, il aber était am mort. dritten Tag, Mais le troisième am jour, dritten Tag, le troisième am jour, dritten Tag, le troisième am jour, dritten le Tag, troisième jour, die Erde hat gebebt. la terre tremblait. Jesus kam, Et Jésus est sorti weil er ist über den Tod. parce qu'il est au-dessus Er hat de la den Tod mort. besiegt. Il a vaincu la mort. Deswegen C'est pour cela, musst du leben. toi, tu dois vivre. Halleluja. Amen. Und wer hat gesagt, dass Josef lebt? Et qui a dit que Joseph vit? Seine Gegner. Ce sont ses Und wer ennemis. war seine Gegner? Qui étaient ses ennemis? Seine eigenen Ses Brüder. propres frères. Seine eigenen Brüder. Ses propres Die haben frères. gesagt, Papa, Son père. Papa. Il a dit Nee, père. die haben zu Papa gesagt. Il a dit à son père, Papa, père, Josef Joseph lebt. vit. Das waren dieselbe, C'était les mêmes die Zeugnis gegeben haben. qui ont témoigné. Papa, Papa, Josef ist tot. Joseph est Er mort. wurde umgebracht von einem Tier. Il a été tué et dévoré Hier, par un guck sein animal. Blut. Regarde son sang. Guck sein Blut. Regarde son sang. Dieselbe Gegner, Les mêmes die ennemis. schlecht über euch Ces gesprochen mêmes haben. adversaires qui ont parlé Die mal euch de vous. begraben Ceux haben. qui vous ont Die euch enterré. Qui vous ont zugepresst haben. piétiné. Die gesagt haben, Ceux qui ont du kannst dit, nicht mehr rauskommen. tu ne vas pas Du sortir. wirst niemals gesund Tu sein. ne seras jamais en bonne Diese santé. gleichen Gegner Ces mêmes werden adversaires, zurückkommen. ils vont Und die werden retourner sagen, et ils vont dire, Josef Joseph lebt. vit encore. Amen. Halleluja. Amen.
Amen. Halleluja. Amen. In Aachen, man hat dich begraben. Dans cette ville, on t'a enterré. Keiner will dich sehen. Personne ne veut te In voir. Afrika, keiner will dich En sehen. Afrique, personne ne veut te In voir. Amerika, keiner will dich Aux sehen. États-Unis, personne ne veut te voir. Lass die reden. Laisse-les parler. Eines Tages, Un jour, die kommen selber eux-mêmes vont und venir vers verändern toi. ihre Art zu Et ils reden. vont changer leur manière de parler. Warum? Pourquoi? Weil jemand lebt. Parce que quelqu'un vit. Leben gibt Leben. La vie donne la vie. Jakob war kaputt, war zerstört, seitdem Josef gestorben war für ihn. Jacob était fini, était détruit depuis que Joseph était mort. Und die Bibel sagt, Et la Bible an den dit, Tag, à ce wo jour die gleichen Mörder zurückkommen und sagen, nee, er ist nicht tot, où les Papa, mêmes er lebt. meurtriers viennent et disent, non papa, il vit. Ai, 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 ai. Amen. Er sagt, er lebt. Ils disent, il vit. Und die Bibel sagt, Et la Bible der dit, Vater selber, le Père lui-même, sein Geist ist zurückgekommen son esprit est und er rentré ist lebendig et il geworden. est redevenu vivant. Amen. Nur Lebendige hören Gott. Seulement les vivants entendent Dieu. Nur Lebendige wissen, was Gott sagt. Seulement les vivants savent ce que Dieu dit. Solange du Christ bist und nicht lebendig bist, Aussi longtemps que tu es chrétien et que tu n'es pas vivant, du wirst wie Jakob sein in Trauer. tu seras comme Jacob dans la tristesse. Wie viele Christen haben wir hier in Trauer? Combien de chrétiens nous avons ici dans la Sie tristesse? kommen in die Kirche und glauben nicht, dass deren Gott alles ändern Ils kann. viennent à l'église, mais ils ne croient pas que Dieu peut tout changer. Wie ist das normal? Comment ça peut Du être kommst zur normal? Gemeinde, Tu viens à l'église, zu diesem mächtigen Gott. ce Dieu puissant. Ah, einen Moment. Ich habe Besalbung. Amen. Viel weiter ist nicht schlimm. Halleluja. Amen. Ich habe schon verstanden. Halleluja. Amen. Wisst ihr, was da passiert? Vous savez ce qui se passe? Die Wichtigkeit in der Arbeit L'importance du travail, ist nicht nur die Arbeit, c'est pas seulement le aber es ist travail, die Arbeit gut zu machen. mais c'est de bien faire son Wenn du in die travail. Gemeinde kommst, Si tu viens à l'église, komm nicht mit 50%. ne viens pas seulement à Du wirst ein 50%. Heuchler, Tu seras un du hypocrite. wirst ein Pharisäer, Tu seras un du pharisien. wirst erklären und Tu erklären und vas toujours erklären. donner des Deine explications. Probleme haben nie ein Ende, Tes problèmes n'ont jamais de fin weil du in der Gemeinde kommst mit 50%. parce que tu viens qu'à 50% à Aber wenn du l'église. 100% kommst, Mais si tu viens à 100%, egal was passiert in peu dein Leben, importe tout ce qui se passe autour Wenn de ta Gott vie, kommt, si Jésus, si wenn Dieu Gott vient, kommt, si Dieu vient, Josef Joseph lebt noch. vit encore. Amen. Halleluja. Amen. Zerstöre mich nicht so schnell. Ne me Zerstöre détruis mich pas si rapidement. Töte mich nicht so schnell. Ne me tue pas si vite. Stempel mich nicht ab an den Verlierern. Ne me nomme pas comme quelqu'un qui a Ich eu bin des kein échecs. Verlierer. Je ne suis pas quelqu'un qui Ich habe die perd. Natur Christus in J'ai la mir. nature de Christ en moi. Alles in mir ist Christus. Tout en moi est Wenn ich Christ. rede, ist Quand Christus. je parle, c'est Christ. Wenn ich bete, ist Quand je Christus. prie, c'est Christ. Wenn ich laufe, ist Quand Christus. je marche, c'est Christ. Egal was ich tue, Peu importe ce que je Jesus ist fais, in mir. Jésus est en Und moi. wenn Jesus in mir Et ist, si Jésus est en meine moi, Gegner werden sagen, mes ennemis vont dire, Josef lebt noch. Joseph vit encore. Halleluja. Amen. Oh mein Gott, Rekabasatera. Lebt. Il vit. Du lebst. Tu vis. Manche sind hier sind skeptisch, sagen, oh, was hat er heute? L'autre sont là et me dit, mais qu'est-ce qu'il a aujourd'hui? Nee, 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 nee. Non, Ich lebe. je vis. Amen. Halleluja. Amen. Ich lebe. Je vis. Ich komme nicht in der Gemeinde, um jemand zu gefallen. Je viens pas à l'église pour plaire à quelqu'un. Ich bin kein Pastor, der euch gefallen will. Je ne Nein. suis pas un pasteur qui veut vous plaire. Ich bin ein Pastor, der eine Person gefallen will, den ich liebe. Ist Je Jesus. suis un pasteur qui veut plaire à quelqu'un et c'est Jésus. Wenn ich ihm gefalle, gefalle ich alle anderen. Si je le plais, alors je plais à tout le monde. Aber ich muss mit ihm anfangen. Mais je veux commencer d'abord avec lui, Mit der Wahrheit. avec la vérité, Mit absoluter Wahrheit. avec toute la vérité. Was ist heute los? Qu'est-ce qui se passe Deswegen aujourd'hui? viele Christen leben nicht. C'est pour ça que beaucoup de chrétiens ne vivent Weil pas, die lügen. parce qu'ils mentent. Wie die Brüder von von Comme les Josef. frères de Joseph, Lügner. des menteurs. Papa, Papa, er ist tot. il est mort, non? Einmal waren die jetzt in Ägypten. Une fois, ils étaient en Égypte, Sie sagen, oh, aber wir haben den doch verkauft. mais on l'a vendu. Wir waren sicher, er On wird était sterben. sûr qu'il était mort. Oh ja, Et oui, vielleicht manche planen deinen Tod. d'autres peut-être planifient ta mort. Die sind nicht weit von dir, die wohnen in deinem Haus. Ils ne sont pas loin de toi, ils habitent même dans ta Oh, maison. deine Gegner sind nie immer weit. Tes adversaires ne sont jamais loin de Die toi. Gegner kommen aus euren Häusern. Les adversaires viennent de vos maisons. Pass bitte auf. Faites attention. Halleluja. Amen. Und die haben geplant, ihn zu zerstören. Et ils ont planifié de le détruire. Oh, liebe Freunde,
Mes amis, Dieser junge Mann hat gelitten. ce jeune homme a Wir souffert. finden die Geschichte nicht kennen. Ich nehme 2 Minuten, das kurz zu Je erklären. veux vous expliquer son histoire. Es ist einfach. Eigentlich kennen das C'est viele. très simple. Beaucoup connaissent son histoire. Josef ist geboren worden. Joseph était né. Ist der vorletzte von allen Söhnen. C'est l'avant-dernier de tous les fils. Und Josef Et Joseph, war sehr beliebt von seinem Vater. il était très aimé par son Weil père. er ist geboren worden von der Frau, den Josef sehr liebte als alle Parce anderen qu'il est Frauen. sorti de la maman que Jacob aimait beaucoup de toutes Er ses kam femmes. raus als junger Mann. Il est venu comme fils. Ich erkläre euch mal seinen Charakter. Je veux vous expliquer son Ich will, dass ihr das caractère. wisst. Comprenez, Josef war nicht perfekt. Joseph n'était pas parfait. Das ist eine Lüge. C'est un mensonge. Ich erkläre euch das jetzt. Je vais vous Er war nie expliquer. perfekt. Il n'a jamais été parfait. Er war nie perfekt. Il n'a jamais été Wenn parfait. jemand nicht durch Feuer gegangen ist, Gottes, Si quelqu'un n'est pas passé par le feu de kannst du Dieu, nicht perfekt tu werden. ne peux pas être parfait. Das ist unmöglich. C'est impossible. Egal wie nett und gut du bist, Peu importe höflich. comment tu es gentil, poli. Es gibt immer etwas, was Gott korrigieren muss, bevor du ihm dienst. Il y a toujours quelque chose que Dieu doit corriger avant que tu puisses le servir. Und dieser junge Mann wuchs. Et ce jeune homme Und der grandissait. Vater gab ihm eine Jacke. Et son papa lui a donné un Eine manteau. bunte Jacke. Un manteau avec beaucoup de Ich couleurs. mich frage, Papa Jakob, wieso tust du das? Et je me pose la question, papa Jacob, pourquoi tu as fait Die cela? anderen werden doch neidisch, ist doch klar. Les autres se rendent jaloux, c'est normal. Alle haben graue, schwarze Jacken und er bunte Jacke. Tout le Oh. monde a des manteaux noirs, gris, et lui c'est en couleur. Und er sagt noch selber, Jakob, ich liebe ihn. Et Mehr als lui-même, mehr als die Jacob, le anderen. père, dit, je l'aime plus que tous les autres. Und dann kam er mit 2 Träumen. Alors il est venu avec ses 2 rêves. Und diese Träume, Et ces rêves, manchmal, liebe Freunde, 2 fois mes es amis, gibt Dinge, die man sagen darf und Dinge, die man nicht sagen il y a des darf. choses que tu dois dire et des choses que tu ne devrais pas dire. Aber bei Josef, Mais chez Joseph, er musste sagen. il devait dire. Sonst wäre er nicht Gouverneur geworden. Sinon, il allait jamais être Ah, ja. gouverneur. Ah, eh oui. Aha. Oui. Ich bin dagegen, wie Leute sagen, nein, es gibt Dinge, die Gott erlaubt, dass du es sagst, damit du ankommst, wo du ankommen musst. Je suis contre parce qu'il y a des choses où tu dois dire pour arriver là où tu dois arriver. Er sagte das. Il a dit, Er erklärte diese Träume. il a expliqué ses rêves. Diese beiden Träume bedeuten Folgendes. Der erste war, dass alle seine Brüder vor ihm beugen werden. Le premier rêve était que tous ses frères devaient se prosterner devant lui. Und die Brüder überlegen, das s'incliner. heißt, du wirst unser König oder was? Et les frères disent, donc toi tu seras notre roi. Er sagt, ich habe nur geträumt. Il a dit, moi j'ai seulement rêvé. Erster Nervenbruch bei den Brüdern. Déjà le Sauer premier geworden. problème avec les frères. Zweite Mal kommt er wieder. Ich La habe wieder deuxième geträumt. fois, il revient encore. J'ai rêvé Ich glaube, encore. die haben dem bestimmt einen Namen gegeben, der Träumer. Je pense que même ils avaient un nom, que c'était le rêveur. Zweite kommt er jetzt mit Mond und alles, was in den Himmel ist. Ah. Et le deuxième rêve, il vient avec la lune et les étoiles. Und er erklärt, Et dass il explique. alle diese Sachen sich vorhin gebeugt haben. Das heißt, Papa und also Jakob selber und Mama. Und alle anderen werden vor ihm Et il a beugen. dit que tous ces étoiles, ces lunes se sont inclinés devant lui, même le papa et la mère. Jakob guckt und alle wissen, Jakob ist ein großer Mann. Et tout le monde regarde, sont étonnés. Jacob regarde. Aber hör gut zu, was passiert. Mais écoutez bien ce Der qui se passe. Vater behielt alles in sein Herz. Le père a tout gardé dans son cœur. Er sagt, wenn diesen Sohn was sagt, Il dit que si ce fils dit es quelque muss einen chose, Grund geben. il doit avoir une raison. Jetzt kommt die Schwäche von Josef. Maintenant, il y a la faiblesse de Joseph. Joseph, war von Natur ein Petzer. il était de nature quelqu'un qui aimait rapporter. Petzt immer. Il était le Wenn du rapporteur. kommst, du erzählst ihm was, wird das sein Vater sowieso erzählen. Also Vater, er kriegt alles mit. Donc tout ce que vous faites, lui, il allait rapporter ça au papa. Ob die Brüder Blödsinn machen, der erzählt genau, wie diese Blödsinn war an Papa Jakob. Tout ce que les frères faisaient, lui, il venait dire ça au père. Liebe Freunde, Mes amis, das hat die Brüder genervt. c'est ce qui énervait ses Und frères. eines Tages, Et un jour, musste dem was bringen. il devait amener quelque chose à Er ses sollte frères. Essen bringen. Il devait amener la nourriture Er pour ses frères. bereitete, sein Vater oder von seinem Haus aus, man hat ihm was vorbereitet und gegeben. On a préparé quelque chose à la maison et lui devait ramener ça à ses frères. Er musste nach Sichem und alle anderen Il Orte. devait aller en ce lieu où ses frères se Und er trouvaient. kam in diesen Ort, die Brüder waren nicht da. Et il est arrivé là-bas, ses frères n'étaient pas là. Und man sagt, biblisch gesehen, in der Theologie sagt man, das war ungefähr 30 bis 35 Kilometer zu Fuß. Et Mit einem selon Esel. les études théologiques, on dit que c'était une distance de 30 à 35 kilomètres. Es ist lang, C'est vraiment long. ein langer Weg. C'est un long chemin. Mit Korb, Essen, Korb, Brot und Käse und was Et auch immer da avec drin de la war. nourriture, il transportait avec. Er brach es, seine Brüder zu geben, weil die hart arbeiten. Il amenait ça vers ses frères parce que ses frères travaillaient dur. Und die waren in einem Ort, den
den Onkel Esau gekauft hat in seiner Zeit. Et ils étaient dans un lieu où l'oncle de Ésaü avait Esau acheté. ist der Bruder von Jakob, ne? Ésaü, c'est le frère de Jacob. Hatte einen Ort gekauft und Jakob schickte seine Kinder dahin. Er sagte, da kann was Gutes kommen, geht hin und arbeitet dort. Et il a dit, allez là-bas travailler, peut-être de là on va récolter quelque Und chose. jetzt von sich, wo die waren, also von dem Ort, wo er ihn nicht gefunden hat, bis das den Ort, wo die waren nochmal ungefähr 20 Kilometer. Et alors quand il est allé à Sichem, qu'il ne les a pas trouvés, et là où ils étaient, c'était encore 20 km de marche. Und kam langsam zu. Et ils avançaient vers ses frères Von tout weitem die doucement. Brüder sehen ihn. Et de loin déjà ses frères le Nachdem ihn voient. gesehen haben, Après l'avoir die vu, sagen, oh, ils disent, das ist doch Josef. mais ça c'est Joseph. Also ich denke vielleicht wegen seiner bunten Bekleidung oder wegen seiner Art zu gehen. Das sind ja Moi je Brüder. pense peut-être à cause de son manteau coloré ou bien sa façon de marcher. Die haben ihn von weit erkannt. Ils l'ont vu de loin. Kam. Il est venu Und dann haben die miteinander et gesprochen. ils ont parlé Und ensemble. die sagen, was sollen wir ihm eintun? Et ils se disent, mais qu'est-ce qu'on peut le faire? Jetzt ist die Gelegenheit. Papa On ist a weit weg vraiment von uns. l'occasion. Papa est loin de Wir nous. müssen ihm wehtun. On doit faire du mal Und à was ce garçon. passiert? Et qu'est-ce qui se passe? Josef hat keine Ahnung, der arme Junge. Joseph ne sait même pas. Kommt dahin. Lui, il vient vers ses frères. Bringt alles, was bringen muss. Il ramène la nourriture comme il devait le Und die faire. Brüder sagen ausführlich aus diesem Mund, wir müssen ihn umbringen. Hört ihr Et gut les zu? frères disent de leur bouche, on doit le tuer. Nicht verkaufen, Ils umbringen. n'ont pas dit le vendre, ils ont dit on doit le tuer. Dein Gegner ist nicht dein Freund. Ton adversaire n'est pas ton ami. Satan ist nicht dein Freund. Satan n'est pas ton ami. Es gibt Leute, die planen nur deinen Tod. Il y a des gens qui planifient seulement ta mort. Und der Teufel plant nur deinen Tod. Et le diable, il planifie ta Er mort. will nichts anderes von dir wissen. Du musst verschwinden aus diesem Il n'a Bildfeld. rien, il n'a même pas envie Aus de der savoir Bildschirm. quelque chose sur toi. Il doit Du t'effacer. musst verschwinden. Tu dois disparaître. Deswegen merkst du viel in deinem Leben. Du kannst manche Sünde nicht verlassen. C'est Das pour ist, weil ça- Satan dich hat. C'est parce que tu remarques dans ta vie qu'il y a des péchés que tu n'arrives pas de laisser parce que Satan te tient. Manche Dinge kannst du nicht lassen, weil Satan hat dich. Des choses que tu ne peux pas laisser parce que Satan te tient. Ja, ich will, aber irgendwie. Nein, es gibt kein Oui, irgendwie. je veux, mais des fois, Steh auf lève-toi und sage, ich lebe. et tu dis je Das muss vis. aufhören in meinem Leben. Ceci doit arrêter dans Nimm ma die vie. Entscheidung. Prends la Das décision war's. et c'est tout. Und lass Jesus dich führen. Laisse Jésus te Durch conduire den Heiligen Geist. par le Und Saint-Esprit. dann siegst du es. Et après tu le Liebe chantes. Freunde, umso schwerer deine Situation ist, umso größer ist dein Segen. Plus dure est ta situation, plus grande est ta bénédiction. Josef mit 17. Joseph avec 17 ans. War 17 Jahre alt. Il avait 17 ans. Man hat ihm genommen, seine Brüder, Ses frères l'ont haben ihm pris. seine Jacke ausgezogen. Ils ont enlevé son manteau. Liebe Freunde, man kann euch ausziehen, was sie wollen. Die können dir Mes wegnehmen, was chers, du hast. on peut te dépouiller comme ils veulent, Aber die wissen nicht. mais ils ne savent pas. In Ägypten wartet eine größere, en Égypte, kräftige Jacke, die er anziehen wird. Il y a Für un immer. plus grand manteau qui t'attend en Égypte. Man kann dich bloßstellen. On peut Man kann t'humilier, dich vernichten. on peut te détruire, Man kann dich bloßstellen von Menschen. on peut vraiment t'humilier devant Aber les habe keine hommes. Angst. Mais n'aie pas peur. Solange du atmen kannst. Aussi longtemps que tu Solange du respires, reden kannst. aussi longtemps que tu peux Solange parler, du noch gesund aussi bist. longtemps que tu es en bonne Du sollst santé, eins wissen. tu dois savoir une Gott hat chose. immer noch einen Plan. Dieu a un plan. Deswegen Josef lebt C'est pour noch. ça Joseph vit lebt. encore. Il vit. Halleluja. Amen. Lebt. Il vit. Und man hat ihn verkauft. Et on l'a vendu. Wir haben gesehen, da waren so Verkäufer unterwegs. Et ils ont vu qu'il y avait des gens qui vendaient en route Und die ging Richtung Ägypten. et ils allaient vers l'Égypte. Liebe Freunde, wisst ihr, wenn Satan plant, er glaubt, er kann dich vernichten. Das ist der Vous Witz. savez, si Satan planifie, lui, il pense qu'il peut te détruire. C'est très Bitte, marrant. mich niemals Gott mit Astrologe, Magier und so welche Sachen. Niemals! Ne mélange jamais Dieu avec l'astrologie, les magiciens et toutes ces, ces Wir reden hier choses. über die Realität. Die Realität ist, manche Christen kommen in die Kirche, aber glauben noch an Götze. C'est la réalité parce que d'autres chrétiens viennent à l'église, mais ils croient encore à d'autres dieux. Ja, meine Oma hat mir gesagt, dass mein Talisman ist nicht von Gott. Oh, ma grand-mère m'a dit de garder cette chaînette, mais ça Ja, ne vient pas das de beschützt Dieu. mich, beschützt meine Schwester. Nichts kann Ça dich me beschützen, protège, wenn ça das nicht protège Jesus ma ist. famille. Rien ne peut te protéger si ce n'est pas Jésus. Amen. Ja, aber in unserer Familie, Mais dans notre famille, du hast eine neue Familie. tu as une nouvelle famille.
Das heißt Jesus Christus. Cette famille, c'est Du hast eine Jésus-Christ. Familie, biologisch, die auch richtig und gut ist, Tu as une famille biologique, c'est vrai, oui, aber du hast eine neue Familie. mais tu as une nouvelle Und diese famille. Familie wird dir helfen, deine Familie zu retten. Et cette famille va t'aider à sauver ta famille. Halleluja! Amen. So einfach ist das. Et c'est très Weil simple. unser Gott ist ein Gott der Familie. Parce que notre Dieu est un Dieu de famille. Oh ja! Oui, Keiner denkt an der Familie wie Gott. personne ne pense à la famille comme Dieu. Und er ging, man hat ihn verkauft. Et on l'a vendu, il Die est Brüder waren parti. sicher. Ses frères étaient Solange er sûrs. geht, er wird sterben. Comme il est parti, il va mourir. Die waren sicher. Ils étaient sûrs. Josef schafft das nicht in Gefängnis, von Gefängnis zu Joseph ne Gefängnis. pourra pas supporter la prison. Aber wisst ihr, was passiert? Mais vous savez ce qui se passe? Die nehmen sein Kleid, also sein Il prend Gewand, son manteau. die töten ein Tier Ils ont pris son manteau, ils ont tué Tout le un Blut animal. drin. Ils ont trempé de und die sang gehen damit zum Vater. et ils vont avec ça vers le Ich Père. liebe, was der Vater zuerst sagt. Et j'aime ce que le Père dit. Ich glaube das nicht. Je ne crois pas. Ich glaube das nicht. Je ne crois pas. Mein Sohn Josef. Mon fils Und die Joseph. Bibel sagt, seit diesem Tag, Et la Bible dit, depuis ce er war in jour, Trauer. il était dans la Ich glaube tristesse. sogar, er hatte Probleme, sogar Gott zu hören. Mais je pense même qu'il avait des problèmes à écouter Dieu. Er war so traurig. Il était tellement triste. Und das hat 13 Jahre gedauert. Hör Et ça a gut zu. duré 13 ans. 13 Jahre. Ça a duré 13 ans Bis auf diese Abschnitte, die wir gelesen haben. pour 13 qu'on Jahre. arrive au verset que nous avons lu. 13 Jahre. 13 ans. Josef hat gelitten. Joseph a souffert. Liebe Freunde, vielleicht glaubst du, Gott sieht dich nicht. Er sieht dich. Peut-être tu penses que Dieu te voit pas, il te voit. Vielleicht denkst du, Gott sieht deine Situation nicht. Er hat dich gesehen. Tu penses que Dieu ne voit pas ta situation, mais il t'a vu. Liebe Freunde, die uns live verfolgen, Gott hat dich Pour gesehen. ceux qui nous suivent live, Dieu t'a vu. Gott hat dich gesehen, liebe Dieu Freunde. t'a vu. Er hat deine Situation gesehen. Il a vu ta Er hat situation. dein Weinen gesehen. Il a entendu tes Er pleurs. weiß, du gehst durch Schwierigkeiten. Il sait que tu traverses des moments Aber er ist da difficiles. für dich. Mais il est là pour Und toi. Josef, er wurde gefangen genommen. Et Joseph était en captivité. Ein Junge, der lesen kann. Damals, wenn du lesen kannst, heißt, du kommst aus einer wohlhabenden Familie. Et il savait lire. Et en ce temps, si tu savais lire, c'est que tu venais d'une famille aisée. Und im Gefängnis waren nicht viele, die lesen können. Et en prison, il n'y avait pas beaucoup qui Oder savaient schreiben. lire ou écrire. Er konnte das. Et lui le Weil er savait. kommt aus einer guten Parce Familie. qu'il venait d'une bonne Und famille. die haben gemerkt, er ist sehr höflich. Et on a remarqué qu'il était très poli. Guck mal, wie unhöflich du bist, wenn du mal Niederlage erlebst. Regarde comme tu es impoli quand tu vis des échecs. Ich kann nicht mehr in der Gemeinde. Moi, je ne vais plus venir à l'église. Pastor ruft dich nicht in der Gemeinde, kein Bruder, keine Schwester. C'est pas le Gott pasteur qui ruft dich t'appelle hierhin. à l'église, c'est Dieu qui t'appelle. Gott, nicht C'est ich. Dieu, c'est pas le pasteur, c'est pas moi. Halleluja. Amen. Das musst du wissen. Tu dois le Auch savoir. wenn du in Niederlage bist, Même si tu es dans l'échec, behalte die gute Manier, die Gott dir gegeben hat. garde tes bonnes manières que Dieu t'a données. Auch wenn du in Dunkelheit läufst, Même si tu marches dans le ténèbre, habe keine Angst. n'aie pas peur. Habe keine Angst. N'aie pas peur. Geh durch. Aber Traverse, behalte die gute Manieren. mais garde les bonnes manières. Josef war so gut. Joseph était tellement Man hat bien. ihm, der wurde von jedem Gefängnis hat man ihm immer erhoben. Dans chaque prison, on les levait, on les levait. Eines Tages hat man ihn jetzt rausgeholt aus dem Gefängnis. Et un jour, on l'a sorti de la prison, Im Haus von Potiphar. dans la maison de Potiphar. Und da drin, Et dans cette maison, der Teufel hat ihn nicht gelassen. le diable ne l'a pas lâché. Wenn du eine große Verheißung hast, Si tu as une grande destinée, der Satan will, dass du nicht mehr lebst. Satan ne veut plus que tu vives. Wenn deine Verheißung groß ist, Si ta destinée est grande, du wirst bemerken, du bist Alkoholiker geworden, tu süchtig vas in das, remarquer süchtig in que tu das. deviens alcoolique, tu deviens accro à ça et à beaucoup de choses. Es ist, weil eure Verheißung ist groß. C'est parce que ta destinée est grande. Oh Leute, ihr wisst nicht, wie viele Verheißungen im Kaiserplatz in Aachen ist. Wie viele Verheißungen da gerade am Sterben ist. Vous ne savez pas combien de destinées sont là-bas à Kaiserplatz en train de mourir. Ja, Gott hat große Verheißung für uns. Dieu a une grande destinée pour nous. Halleluja. Amen. Deswegen, du darfst Satan diesen Platz nicht geben. C'est pour ça que tu ne peux pas donner cette place à Gib ihm Satan. nicht diesen Platz. Ne lui laisse pas Hör d'espace. nicht auf zu glauben, dass du groß wirst. N'arrête pas de croire que tu vas devenir Hör nicht grand. auf zu glauben, dass du erreichen wirst, was du N'arrête denkst. pas de croire que tu vas atteindre ce que tu veux. Du darfst nicht aufgeben. Il ne faut pas abandonner. Egal, was du machst. Peu importe ce que tu fais. Hey, meine Tochter, egal, was du machst. Ah oui, ma fille, peu Gib nicht importe auf. ce que tu fais, Es hat n'abandonne einen pas. Weg, den Gott Il y a un bereitet. chemin que Dieu a Und in diesem préparé. Weg, Et sur ce deine chemin, Finanzen werden geöffnet.
Tes finances seront Weil das ist das déclenchées. Leben so. Parce que c'est comme ça la Du vie. darfst niemals Tu aufgeben. ne peux jamais abandonner. Niemals. Jamais. Es ist keine Option. C'est pas une option. Lebe. Vie. Lebe. Vie. Halleluja. Amen. Lebe. Vie. Und Josef ging er war in diesem Haus von Potiphar. Et Joseph était arrivé dans la maison Die de Frau Potiphar. hat alles getan, damit sie zusammenkommen. Et la femme a toujours le dérangé pour qu'ils soient ensemble. Weil die Bibel sagt, Parce que la Bible dit, Josef war schön von Gestalt, la Bible dit qu'il était beau de figure. auch Gesicht. Même son Alles visage in était ihm beau. war schön. Il était beau. Hört zu, was er zu dieser Frau sagt. Écoutez ce que cette femme dit. Eines Tages, er ging arbeiten. Un jour, Und il est allé travailler. da, wo er arbeitet, waren die Arbeiter nicht da. Et là où il travaillait, les travailleurs n'étaient pas Er war là. allein. Il était seul. Und die Frau von Potiphar wusste das. Et la femme de Potiphar le Und savait. sie hat das geplant. Parce qu'elle avait planifié. Und sie wartete auf Josef. Et elle attendait Joseph. Der arme Junge kommt, um zu arbeiten. Le jeune homme vient pour travailler. Und sie rief ihm, Et elle l'a attiré. komm her, Et elle essaie de le du tirer gehst vers jetzt mit lui. mir ins Bett. Tu Oh. vas aller coucher avec moi. Josef sagt, warum? Et Joseph a dit pourquoi? No, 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 no. Er sagt, ich non. kann nicht gegen mein Gott Je peux pas. sündigen. Je peux pas pécher contre Und mon Dieu. ich kann auch nicht sündigen für die Person, der mich zur Arbeit angenommen hat, dein Mann. Et je peux pas aussi pécher contre la personne qui m'a accueilli dans sa maison, ton mari. Aber manche Christen haben gesagt, wow, Jackpot. Mais d'autres chrétiens allaient dire, voilà, j'ai gagné le gros lot. Und dann tötest du deine Verheißung selber. Et toi-même, tu tues ta destinée. Wie viele sind schon gestorben dadurch, Beaucoup. geistlich. Combien sont morts déjà comme ça, Du darfst mit spirituellement? Satan nie kooperieren. Il faut jamais négocier avec Satan. Umso mehr du siehst, du wirst attackiert, umso größer ist deine Verheißung. Plus tu sens que tu es attaqué, alors sache que ta destinée Mehr est grande. Gegner auf dich kommen, Amen. heißt deine Verheißung ist noch Si größer. beaucoup d'ennemis viennent vers toi, ça veut dire que ta destinée est grande. Ey, sie wusste nicht an den Tag, wo sie gerade diesen Mann zerreißt, es ist der Gouverneur von Ägypten. Il ne savait pas que quand il se débattait contre cette femme, c'était lui le gouverneur de l'Égypte. Sie wusste nicht, dass diese Sklave eines Tages der Herr wird und Chef meines Mannes wird. Elle ne savait pas que ce jeune homme qu'elle essaie de tenter va devenir le chef même de mon mari. Wäre Josef gefallen, er wäre in dieser Situation geblieben, wie er war. Si Joseph était tombé, il allait rester dans cette situation. Aber weil er gelaufen ist, Mais parce qu'il s'est er hat enfoui, sein Hemd gelassen, ist gegangen, il oder a sein Kleid. enlevé sa robe et il s'est Er hat sein enfoui. Kleid gelassen, ist gelaufen. Il s'est enfoui. Und die Bibel sagt, Et la Bible die dit, Frau hat geschrien cette femme a und crié. sie hat gesagt, guck Et mal elle a hier, dit, regardez, ich habe Beweis. j'ai la preuve. Guck mal, jetzt erinnert euch, am ersten hat man auch Beweis gezeigt an Vater Jakob, oder? Vous rappelez-vous maintenant, on a montré la preuve au Versteht ihr Père. meine Predigt? Maintenant, vous comprenez ma Jetzt der prédication. zweite, er nimmt wieder Kleid und man präsentiert wieder Potiphar. Et encore une fois, on prend encore son manteau, sa robe et on montre ça encore à Also Potiphar. Josef bringt man immer mit Beweise. Joseph, on le tue toujours avec des preuves. Wisst ihr, man kann dich Amen. belügen und man kann Lügebeweise stellen. On peut te mentir ou bien on peut même mentir et avoir des fausses preuves. Schwarz auf weiß, alle die da sind sagen, das stimmt, Tout das le monde stimmt. dit, voilà, oui, c'est vraiment Ja, lui, ja, c'est vrai. ja. Was soll Josef denn sagen? Qu'est-ce que Joseph peut dire? Die Frau sagt, er kam zu mir, hat mich zerrissen, also andersrum, ne? Er hat mich zerrissen und wollte mich vergewaltigen oder mit mir schlafen. Ey! Et la femme dit, c'est lui qui m'a agressé et il voulait me violer. Der arme Junge war, wie nennt man das? Er war ein Opfer. Le pauvre jeune homme, il était vraiment une victime, merci. Er hat nichts getan. Il n'a rien fait. Und so gehen viele Leute heute. Et c'est comme ça que beaucoup sont. Man hat dich verurteilt bei Freunden, bei Cousinen, bei Familie. On t'a condamné par des cousins, des cousines, ta Du bist famille. der Buhmann, schwarze Schaf der Familie. Toi, tu es le mauvais de la famille. Obwohl du hast nichts getan. Et pourtant, tu n'as rien Du weißt fait. von nichts. Tu ne sais Aber rien. bitte hab keine Angst. Mais je te dis, n'aie Es pas gibt einen peur. Gott im Il Himmel. y a un Dieu dans les Er wird für cieux. dich kämpfen. Il va se Er battre wird pour dich toi. rausholen Il va te aus sortir all deinen de Situationen. toutes tes Und situations. er wird sagen, Et il va dire, Josef lebt Joseph noch. vit encore. Ja. Oui. Die dachten, es ist Ende. Il pensait que c'était la Man hat fin. ihn genommen. On l'a pris. Potiphar guckt. Potiphar Ich regarde. glaube, Potiphar kannte seine Frau. Et je pense que Potiphar connaissait sa femme. In sein Herz wusste er, Dans son cœur, il savait que ce n'était Etwas pas stimmt vrai. nicht. Quelque chose ne cloche pas. wisst ihr, wenn ihr Gott fürchtet seid, egal wer, er sieht das. Vous savez, si vous avez de l'importance à Dieu, peu importe qui, il le voit. Wisst ihr, man kann über eure Pastor schlecht reden, aber wenn du deinen Pastor kennst, du wirst sagen, kann nicht sein. On peut parler mal de votre pasteur, mais quand tu connais ton pasteur, Ich tu habe vas vieles jamais erlebt, aber croire. das, J'ai vu beaucoup de choses, mais ça, je ne crois pas.
Wo sind diese Menschen, die andere verteidigen, wenn die gerade in Not sind? Où sont ceux-là qui défendent les autres quand ils sont dans des situations? Christen, die nur verurteilen können und nur verurteilen können, weil ihr seht, wie diese anderen Leute, dass Josef sie wirklich vergewaltigen wollte. Et des chrétiens qui sont là juste pour condamner parce que vous voyez comme on a voulu condamner Joseph. Verurteile niemals, wenn du nicht Gewissheit hast. Dass Ne es stimmen condamne kann. jamais si tu es vraiment certain. Oh nein, Non. es gibt noch gerechte Menschen auf diesem Il Planeten. y a encore des hommes justes sur cette Oh, terre. Leute, die Gottfische sind. Il y a des gens qui Die craignent wollen mit Dieu. der Sünde nichts zu tun Ils ne haben. veulent pas avoir avec le Leute, die péché. leben mit Gott. Des gens qui vivent avec Deswegen bin Dieu. ich heute gekommen, um euch wach zu machen. C'est pour ça que je suis venu pour vous réveiller Seid aujourd'hui. lebendig. Soyez Du vivants. kannst reich sein, aber Gott dienen. Tu peux être riche mais servir Dieu. Oh, du kannst Multimilliardär sein, aber du dienst Tu Gott. peux être multimilliardaire mais tu sers Du kannst Dieu. ein Geschäftsführer sein, aber du dienst Tu Gott. peux être un gérant, un homme d'affaires mais tu sers Dieu. Jemand, den Gott so erhoben hat, aber er hat keine Angst. Er redet in Sprache auf seiner Arbeit. Quelqu'un que Dieu a keine Angst. élevé mais il n'a pas honte. Il parle même en langue dans son lieu de travail. Er weiß, wo er ist. Gott hat ihn dahin geführt. Il sait là où il est parce qu'il sait que c'est lui qui l'a placé. Josef wusste, dass in Ägypten es gibt andere Götter, aber er hat seinen Status nicht geändert. Joseph savait qu'il y avait d'autres dieux en Égypte, mais il n'a pas changé son statut. Er ist glaubig geblieben an seinen Gott. Il est resté fidèle à son Er ist Dieu. treu geblieben an seinen Il est Gott. resté fidèle à son Dieu. Nicht, dass die Umstände dich ändern, sondern ändern du die Umstände, weil du C'est- Gottes Sohn bist Ne oder laisse pas Tochter. que les circonstances te changent, mais toi change les circonstances parce que tu es un enfant de Dieu. Halleluja. Amen. Ah, ich habe viel zu sagen. Ja. Amen. Jesus. Amen. Ah, deine Gegner werden alles tun. Tes adversaires vont tout Und faire. man hat ihn im Gefängnis getan. Et on l'a mis encore en prison. Er traf zwei Personen, ich springe schnell. Et il y a deux personnes, et je vais Und sauter einer un von peu. denen hat dazu geführt, dass man ihn berufen hat in Haus von Pharao. Il a connu deux personnes, et une personne a fait on le fasse monter dans la maison du Die pharaon. hatten Träume und er hat es eingedeutet, er hat es Ils erklärt. avaient des songes, et lui, il a expliqué ses songes. Wo er kam bei Pharao, Quand il est arrivé chez Pharaon, er erklärte diese Vision, was Pharao hatte. il a expliqué la vision de Pharaon. Es ist hart, ne? Wenn du erklärst erstmal, was Pharao geträumt hast und dann erklärst, was dieser Traum bedeutet. C'est vraiment difficile quand tu dois expliquer ce qu'il a rêvé et que ce que cela veut dire. Wo sind die wahren Gottesdiener? Où sont les vrais serviteurs Ah, de die Dieu nicht nur reden, weil die reden wollen, prophezeien, weil die qui prophezeien ne wollen. parlent pas seulement pour parler ou bien prophétiser parce Aber die qu'ils können prophétisent. sagen, meine Schwester, du hast das gestern geträumt und das bedeutet, die wollen wir sehen. Et ils Die peuvent sind dire, ma soeur, Propheten. tu as rêvé ceci hier et cela veut dire ceci. C'est des serviteurs comme ça qu'on veut voir. Und Josef hat man ihn direkt, nachdem er das gesagt hat, gesagt, du bist der Beste für diesen Plan. Et on a dit à Joseph, après qu'il a expliqué ses songes, que tu es celui pour ce poste. Pharao hat ihm gesagt, ab jetzt nach mir kommst du direkt. Pharaon, il a dit, après moi, c'est toi, Joseph. Liebe Freunde, Mes amis, egal wer dir Böses tun will, même si on veut te faire du mal, keiner kann dich besiegen, solange Gott in dein Leben ist. personne ne peut te vaincre aussi longtemps que Dieu est dans ta vie. Die wollen sehen, dass du stirbst, Ils veulent voir que tu aber meurs, du wirst nicht sterben. mais tu ne vas pas Die mourir. freuen sich, dass du Corona Ils hast. sont contents que tu as Aber atteint du le wirst but du nicht corona, sterben. mais tu ne vas pas Du mourir. wirst nicht sterben. Tu ne vas pas Du mourir. wirst die Herrlichkeit Gottes sehen. Tu vas voir la gloire de Du wirst Dieu. gesegnet sein. Tu vas être Dein béni. Leben wird immer höher und höher Ta gehen. vie va monter, toujours Alle monter. Situationen wird keine Komplikation geben. Dans toutes les situations, il n'y aura pas de Jede complication. Komplikation wird für dich als Vorteil sein. Une complication sera un avantage pour toi. Ihre Schwierigkeiten bringen dich einfach nah an Pharaon. Toutes les difficultés te rapprochent de Pharaon. Amen. Jede Situation gibt dir Leben. Chaque situation te donne la vie. Wo die Leute sagen, es geht nicht mehr. Où les hommes disent ça va plus. Gott sagt, es geht. Et Dieu dit ça va. Zweite Chronik, wir haben eine Geschichte. 2 Chroniques. Es geht um einen König. Il s'agit d'un roi. Ich würde schnell sein. Je vais être rapide. Ein König. Il y a un roi. Josaphat heißt er. Il s'appelle Josaphat. Josaphat, ja. Josaphat. Français, genau. Und diesen Mann in 2. Chronik 20,3, Et cet homme, dans 2 Chroniques 20, dieser Mann cet homme, ist König gewesen. il était roi. Sehr jung, mit 35. Il était très jeune, il avait 35 ans. Er war 35 Jahre alt, ist König geworden. Il avait 35 ans quand il est devenu roi. Und die Bibel sagt, Et la Bible dit, alle seine Gegner, tous ses adversaires, also die Moab, les Moabites, Ammon, les Ammonites Mainiter, et les Manites, genau, und Ammoniter. Und diese ganze Volk haben sich tous zusammengetan, ces peuples, um einen König und sein Königreich zu zerstören. ils se sont réunis pour détruire son royaume. Wir lesen das. Abschnitt, va lire. Abschnitt 3. 2. Chronik 20, Abschnitt 3. 2 Chroniques 20, le verset 3. Da fürchtete sich Josaphat
Und er richtete sein Angesicht darauf, Gott zu suchen, und er rief ein Fasten über ganze Juda. Dans sa frayeur, Josaphat se disposa à chercher l'Éternel et il publia un jeûne pour tout Juda. Und Juda versammelte sich, von Gott Hilfe zu suchen. Sogar aus allen Städten Judas kamen sie, Gott zu suchen. Wow. Juda s'assembla pour invoquer l'Éternel et l'en vue de toutes les villes de Juda pour chercher l'Éternel. Und Josaphat stand in den Versammlungen Judas und Jerusalem im Haus Gottes vor dem neuen Vorhof. Josaphat se présenta au milieu de l'assemblée de Juda et de Jérusalem dans la maison de l'Éternel devant le nouveau parvis. Alle wollten ihn bekämpfen. Tout le monde voulait le combattre. Jeder von diesen Leuten wollte ihn bekämpfen. Tous ces gens voulaient le Und combattre. die Bibel sagt, und Et la Bible dit, versteckt das nicht, sagt, er hatte Angst, er fürchtete sich. et il faut le comprendre, il avait peur, Leute, mes amis. nicht denken manchmal, Angst ist, nee, Angst ist manchmal normal. Am Anfang, wenn es kommt, ist normal. Il ne faut pas croire que la peur c'est mauvais. Deux fois la peur c'est bien, c'est Aber normal. deine Angst darf nicht bleiben. Mais ta peur ne peut pas rester. Wie diesen Mann. Comme cet Hör, homme. was er sagt, Abschnitt 11. Écoutez ce qu'il dit dans le verset Nee, haben wir 11. nicht da, haben wir nicht. Abschnitt 11. Dans le verset 11. Sieh da, sie vergelten es uns, das ist Josaphat, der redet, indem sie kommen, uns aus deinem Besitztum zu vertreiben, das du uns Besitz gegeben hast. Les voici qui nous récompensent en venant nous chasser de ton héritage, dont tu nous as mis en possession. Also unser Erbe. Notre héritage. Gott, du hast uns diese Erde gegeben, Seigneur, tu nous as donné cet héritage. diesen Reich gegeben. Tu nous as donné ce royaume. Und dieser König war sehr weise. Et ce roi, il était très sage. Er sagt, wir werden alle fasten. Il a dit, nous allons tous jeûner. Alle, Tous. alle Stämme, wir fasten. Toutes les tribus vont jeûner. Wow. Liebe Freunde, so einen König muss man haben. Mes amis, il faut avoir un roi Ich comme träume ça. davon, dass sowas wie Merkel und alle anderen Kaiser hier sagen, hey, hört gut zu Deutschland, wir fasten für Deutschland. Et vraiment, j'aimerais bien voir que même les dirigeants de l'Allemagne disent que nous allons jeûner pour Oh l'Allemagne. ja, wo sind die wahren Christen heute? Où Alle sont les Politiker vrais chrétiens? politisch geworden. Redet über Jesus Ils klar. sont devenus tous des politiciens. Parlez clairement de Jésus. Habt ihr Angst vor wem? Vous avez peur de qui? Wen tust du weh? Tu as peur de faire mal à Jesus qui? ist keine Religion. Jésus n'est pas une religion. Jesus ist keine Evangelist. Jesus ist keine katholisch. Nein, Jésus n'est Jesus pas une ist religion. Jesus. Jésus est Jésus. Er ist Herr. Il est Über Seigneur. alle, die ihn akzeptieren. Au-dessus de tous ceux Ob du qui Moslem l'acceptent. bist, ob du Buddhist bist, Que tu egal was du sois bist, musulman, wenn du ihn que tu sois empfängst, bouddhiste, si tu le reçois, sein Reich kommt in dir. son royaume vient en Und es toi verändert alles in eine Person. et ça transforme tout dans une Und die personne. Religion Et la religion hat noch nie jemand gerettet. n'a jamais sauvé quelqu'un. Der Glaube C'est la foi. rettet. C'est la foi qui sauve. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Deswegen habe ich einmal gesagt, Et pour ça, une fois, j'ai dit, wenn die Evangelisten jetzt wackeln, ich gehe raus. si à l'église évangélique commence Oh, ja. à trébucher, moi je sors. Ich diene ein Gott. Moi je sers un Und Dieu. wir haben alle dieselbe Bibel. Et nous avons tous la même Bible. Warum macht ihr uns so verrückt links und rechts und keiner weiß mehr, was los ist? Pourquoi vous voulez nous troubler? On ne sait même plus ce qui se passe. In der Zeit von Petrus gab es nicht. Il n'y avait pas ceci dans le temps de So diese Pierre. Durcheinander. Pourquoi ce désordre? Wir sind Gottes Kinder. Nous sommes tous enfants de Lass uns Dieu. Gott loben und preisen. Laissez-nous seulement louer et Es steht adorer. doch alles schwarz und weiß. Tout est écrit, Schwarz und weiß. noir sur blanc. Steht doch in der Il Bibel. est écrit, Trotzdem haben andere Meinung. mais d'autres pensent différemment. Weißt du was? Josef lebt Vous noch. savez quoi? Joseph vit encore. Wenn du lebst, Si tu ist vis, alles anders. tout est différent. Und dieser Mann, Et cet er homme, macht Folgendes. il a fait ceci. Er ruft ein Fasten Il appelle un jeune und er betet. et il prie. Und er sagt, Abschnitt 11 sagt er, Gott, du hast mir doch das gegeben. Et dans le verset 11, il dit, Seigneur, tu m'as donné cet héritage. Eure Gegner werden dich sogar zusammentun mit anderen Gegnern, die du Vos schon adversaires, hattest, vos ennemis, ils vont se réunir dich zu zerstören. pour te détruire. Aber Josaphat war sehr intelligent. Mais Josaphat était très intelligent. Er hat Gott gerufen. Lui, il a appelé Er hat Dieu. gesagt, Herr, Il a dit, diesen Seigneur, Krieg, cette guerre, menschlich gesehen, humainement, ich bin tot. je suis mort. Und das Volk auch. Et même le peuple, Menschlich gesehen, si humainement, ich werde alles verlieren. je vais tout perdre. Aber Herr, Mais Seigneur, was du mir gegeben mais hast, ce que tu m'as soll donné, keiner nehmen. que personne ne Und le guck mal, prenne.
wie inspiriert er wurde. Regardez comment il a été inspiré. Er nannte die ganze Chorleute, also die Lobpreissänger. Il a appelé tous les adorateurs, les Er hat chantres. die alle gerufen. Il les a In der appelés. gleichen Zeit, En même temps, alle diese Gegner, die ihr seht, könnt ihr vorstellen, so viele Länder zusammen, um ein Reich zu et zerstören. imaginez-vous que tous ces pays se sont unis pour détruire un royaume. In dem Weg, wo die unterwegs waren. En chemin, quand ils venaient Und die vers Kinder eux, Israel, Juda, haben das gesehen. et les enfants d'Israël de Juda ont vu cela, Und die fingen an, die Loblieder zu singen. Das heißt, die Gesangperson von Leviten fing an zu singen. et ils ont Gott zu commencé loben. à chanter, à louer Dieu. Les Lévites se sont mis à chanter. Wisst ihr, was passiert ist? Vous savez ce qui s'est Ich passé? sage euch, Josef lebt Je noch. vous dis, Joseph vit Guck mal, was encore. da passiert. Regardez ce qui s'est Es passé. kommt eine starke Verwirrung. Il y a vraiment un grand désordre. Jetzt kommt Gott persönlich runter, aber Mais- das ist ein Problem. Parce que Dieu lui-même descend parce que c'est son problème. Wisst ihr, wenn es um dich geht, Gott kommt persönlich runter. Tu sais, quand il s'agit de toi, Dieu descend personnellement. Wenn er dieses Fleisch anziehen kann, das heißt, er kann alles tun für dich. S'il peut s'habiller de cette chair, alors il peut tout faire pour toi. Er kann Amen. alles tun für Il peut dich. tout faire pour toi. Und was passiert dann? Et qu'est-ce qui se Gott passe? schickt eine Verwirrung. Dieu envoie un Habt désordre. ihr das schon mal erlebt? Vous avez déjà Alle vécu Gegner ça. kommen, wollen dich umbringen mit Messer, mit Schwert und alles. Tes adversaires Pferde. viennent, ils veulent te tuer avec Und les auf einmal- couteaux et tout. Gott tut die durcheinander. Ammoniter, Moabiter, auf einmal Krieg. Hey, was hast du gesagt? Tja, und du, tja, die haben sich alle Et Dieu gegenseitig umgebracht. les a troublés, ils se sont entretués entre eux. Was heißt das? Ça veut Josef lebt Ça veut noch. dire quoi? Joseph vit Du encore. kommst so, du willst mich attackieren? Tu viens m'attaquer, Gott wird euch gegenseitig, ihr wird euch gegenseitig bekämpfen. vous allez vous combattre entre vous. Die Bibel sagt, die kommen in einen Weg und die werden in 7 Wege zerstreut. Et la Bible dit, ils viennent par un chemin et ils sont dispersés par 7. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Ich will heute mit jemandem reden. Je veux parler à quelqu'un aujourd'hui. Jesaja 43,2. Ésaïe, Wir hören darauf auf. Die andere Vers ist nicht. Ésaïe 43, verset 2. Ai. Jesaja 43,2. Ésaïe Bis 3. 43. Wenn du durch Wasser gehst, ich bin bei dir. Und durch Ströme, sie werden dich nicht überfluten. Amen. Wenn du durch Feuer gehst, wirst du nicht versenkt werden. Und die Flamme wird dich nicht verbrennen. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi, et les fleuves, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas, et la flamme ne t'embrassera pas. Abschnitt 3. Denn ich bin Yahweh, dein Gott, ich, der Heilige Israel, dein Heiland. Ich gebe alle deine Lösengelder Ägypten hin, Äthiopien und Seba an deiner Stadt. Car je suis l'Éternel, ton Dieu, le Saint d'Israël, ton Sauveur. Je donne l'Égypte pour ta rançon, l'Éthiopie et le Saba à ta place. Es gibt keine bessere Botschaft. Il n'y a pas un meilleur message. Das ist diese Botschaft. C'est ça le message. Ich wollte euch nur sagen, Josef lebt Je noch. voulais seulement vous dire, Joseph vit encore. Egal was da passiert war. Peu importe ce qui s'est Wenn heute dich passé. jemand was fragt, Si aujourd'hui quelqu'un te demande, sag ihm, Josef lebt dis à noch. ton prochain, Joseph vit encore. Deine Situation kann ich nicht stoppen. Ta situation ne peut pas Gott t'arrêter. sagt, auch wenn du durch Wasser gehst. Dieu dit même si tu passes par les Warum sagt eaux. er Wasser? Pourquoi il dit Weil les er hat eaux? selber Wasser, die Erde durch Wasser zerstört. Parce que lui-même a détruit la terre avec de l'eau. Jetzt sagt er, wenn du da durchgehst, Et il dit que si tu traverses, diesmal kannst du nicht sterben. tu ne vas pas mourir. Ich bin bei dir. Je serai avec Wenn toi. du durch Feuer Si gehst, tu passes par le du feu, kannst doch nicht sterben. tu ne vas pas te Weil brûler. die Freunde von Daniel Parce que les amis de sind in Daniel, den Feuerofen gegangen. ils sont entrés dans la fournaise Sind auch de nicht feu. gestorben. Mais ils ne sont pas morts. Warum? Pourquoi? Weil Gott war da. Parce que Dieu était Und là. wenn dein Gegner kommen, Et si ton adversaire dich vient, begraben, il vient die t'enterrer. ziehen die Jacke aus wie Josef. Il te dépouille de tes Die habits. verkaufen Ils dich. te vendent. Du leidest und leidest und Tu leidest. souffres et tu souffres. 13 Jahre später, 13 ans après, die kommen wieder ils reviennent und die sehen dich. et ils te Weil voient. es gibt eine Hungersnot auf der Welt. Parce qu'il y a une famine dans le monde. Es gibt nur einen Ort, wo du Getreide bekommen kannst, Ägypten. Et il y a seulement une Aïe, place où aïe, tu aïe, peux aïe, aïe. avoir à manger, c'est en Égypte. Deine Gegner, Tes die werden adversaires, dich suchen, damit du Befreiungsgebet machst für deren Familie. ils vont te chercher pour que tu pries pour leur famille. Deine Gegner, Tes die werden adversaires, dich suchen, ils vont te chercher damit die Ergebnisse bekommen durch deinen Mund. pour qu'ils puissent obtenir des résultats à travers ta bouche. Deine Gegner, Tes die werden adversaires, dich suchen, ils vont te um chercher zu wissen, pour was savoir sollen wir tun,
Qu'est-ce qu'on doit Wir faire? brauchen Rat. On a besoin des Du conseils. gibst Rat an deine Et toi, Gegner. tu vas conseiller tes Und deine adversaires. Gegner werden akzeptieren. Et tes adversaires vont Dass Gott l'accepter. dich erhoben hat. Ils vont accepter que Dieu JC t'a Hoffnung. élevé. JC Espoir 2021. 2022. Es ist das Jahr, C'est wo l'année Gott dich erheben où will. Dieu va Die t'élever. Gemeinde erheben Où will. Dieu va élever Dich als l'Église. Christ erheben Tu will. seras élevé. Deine Familie erheben Ta will. famille sera Deine élevée. Kinder erleben will. Tes enfants seront Alles, élevés. was dir gehört. Tout ce qui t'appartient, Keiner wird dir das wegnehmen. personne ne va te le Warum? rendre. Pourquoi? Weil Josef Parce que lebt Joseph noch. vit encore. Und wenn Amen. Josef lebt, Et si Joseph die vit, Hoffnung ist da. il y a l'espoir. Ich kriege keine Hungersnot mehr. Il n'y aura pas de famine. Weil es gibt jemanden, Parce qu'il y a quelqu'un, er lebt. il vit. Wow. Amen. Alle glauben, Josef ist tot. Tout le monde pense que Joseph est mort. Alle glauben, du bist tot. Tout le monde pense que tu es mort. Alle glauben, du kannst nicht mehr. Tout le monde pense que tu ne peux plus. Aber Gott sagt, Mais Dieu dit, du kannst noch. tu peux Ich encore. bin euer Gott. Je suis ton Ich Dieu. bin euer Gott. Je suis votre Dieu. Ich bin euer Gott. Je suis votre Dieu. Im Namen Au Jesus. nom de Ich Jésus. bin euer Gott. Je suis votre Dieu. Also, was heißt das für uns? Et cela veut dire quoi pour nous? Habe Hoffnung. Et de l'espoir. Gott lässt dich nicht allein. Dieu ne te laisse pas seul. Römer 8,37 bitte. Romains 8, 37. Aber in diesen alle sind wir mehr als Überwinder durch den, der uns geliebt hat. Amen. Nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Wir sind mehr als Überwinder. Nous sommes des plus que vainqueurs. Wir sind mehr als Nous Überwinder. sommes plus que vainqueurs. Ich glaube, ich rede hier mit jemandem. Et je pense que je parle à Ich weiß quelqu'un. nicht, wie es dir geht heute. Ich bin am Ende. Je ne sais pas comment tu te sens Ich weiß aujourd'hui. nicht, wie es dir geht. Je ne sais pas comment tu Aber te ich sens. komme, um eins zu sagen. Mais je suis venu pour dire une chose. Josef Joseph lebt noch. vit encore. Er lebt. Il vit. Und solange du lebst, Et aussi longtemps que toi tu Tutusch vis, lebt noch. moi Und Ridine je solange vis, Tutusch lebt noch, aussi longtemps que Ridine vit, alles ist möglich in meinem Leben. tout est possible dans ma Und vie. alles ist möglich auch in deinem Leben. Et tout aussi est possible dans ta vie. Warum? Pourquoi? Du lebst noch. Parce que tu vis Du encore. lebst noch. Tu vis Ich encore. rede hier bei jemandem, der mich folgt. Je parle à quelqu'un qui nous suit. Du bist ein Gottesdiener, ein Pastor. Tu es un serviteur de Dieu, un Du leidest pasteur. gerade sehr, sehr stark. Tu souffres très fort. Habe keine Angst, mein Mais Bruder. n'aie pas peur, mon frère. Josef Joseph lebt noch. vit encore. Solange du lebst, Aussi longtemps que tu deine vis, Gemeinde wird neu aufgebaut. ton église sera rebâtie. Gott wird den neuen Christen schicken, Dieu va t'envoyer de nouveaux die chrétiens seine Gemeinde aufbauen qui wird. vont reconstruire son église. Und Gott wird dir Kraft schenken, mein Et Dieu Bruder. va te donner la force. Habe keine Angst. N'aie pas peur. Gott ist mit dir. Dieu est avec toi. Im Namen Au Jesus. nom de Jésus. Im Namen Au nom Jesus. de Jésus. Gemeinde JC Hoffnung. Église JC Lass uns Espoir. aufstehen. On va se Wir wollen lever. Gott sagen, Nous voulons dire à ihm Dieu, gebührt die Ehre à ganz lui allein. seul, il est digne de gloire et d'honneur. Oh, der Gegner kann mir nichts mehr tun. L'adversaire ne peut plus rien me Mein faire. Gegner kann mir nichts mehr tun. Mon adversaire ne va rien me Warum? faire. Pourquoi? Josef lebt Parce que noch. Joseph vit Oh, encore. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Mach mich nicht fertig, ich bin noch nicht am Ende. Faut pas m'arrêter, je n'ai pas encore fini. Gott hat noch nicht mit mir aufgehört. Dieu n'a pas encore fini avec Ich toi. habe die Gewissheit, J'ai la foi. dass Gott mit mir ist. J'ai l'espérance que Dieu Und est avec egal, moi. was ich gerade Et peu durchmache, importe ce que je traverse, Gott ist da. Dieu est là. Liebe Freunde, Mes amis, Gott ist da. Dieu est là. Liebe Freunde, Mes Gott amis, ist da. Dieu est là. Und solange er da ist, Et aussi longtemps qu'il est là, deine Gesundheit kann sich ändern. ta santé peut Bitte changer. erhebt deine Hand, wir sind am Élevez Ende. vos mains. Gott segne sein Wort Que Dieu bénisse und sa sei parole. mächtig gesegnet. Et soyez Da, richement wo ihr bénis seid, im Namen là où Jesus vous êtes, Christus. au nom de Jésus. Erhebe eure Hände, wir werden beten. Élevez vos mains, nous allons prier. Halleluja. Amen. Vater, ich bete für dein Volk. Père, je prie pour ton peuple. Ich bete für deine Gemeinde. Je prie pour ton église. Für die komplette Gemeinde. Pour toute l'assemblée. Segne die Gemeinde. Je bénis ton église. Sei du Gott über allem. Sois le Dieu au-dessus de Dein tout. Name sei über allem. Que ton nom soit au-dessus de Ich bitte tout. Jesus Christus, Je prie Jésus-Christ. dass deine Gemeinde Que ton église, noch lebt im Namen que Jesus. ton église vive encore au nom Warum? de Jésus. Pourquoi? Weil Josef Parce que lebt noch. Joseph vit encore. Und ich glaube im Namen Et je Jesus, crois au nom de dieses Jésus Leben wird in jeden von uns einzeln que reinkommen. cette vie va entrer dans chacun de nous. Gott, du wirst es gut tun, Oh Seigneur, tu vas bien le faire. weil du hast uns Kraft geschenkt, Parce que tu nous as donné la die force kein Mensch haben kann. qu'aucun homme ne peut Wir avoir. danken dir für alles, was du Nous te tust. disons merci pour tout ce que Wir tu heben fais. deinen Namen in diese Nous Stadt élevons auf. ton nom dans cette ville Und ich glaube fest dran. et nous croyons. Ich kenne die Probleme nicht von jedem Je hier. ne connais pas les problèmes de Aber chacun, dass Gottes Verheißung auf dich ist. mais que la gloire de Dieu soit sur toi. Wenn du die Verheißung Gottes hast, Si tu as l'appel de promesse, Dieu, la la promesse de Dieu, wenn du es bekommst, si tu la reçois, Gott wird dich bis zu Ende führen. Dieu va te conduire, Ich sehe t'amener unter jusqu'à la euch fin. Menschen,
Je vois parmi vous des die hommes nicht nur Gott dienen werden, qui vont pas seulement servir aber Dieu, sehr prophetisch sein mais werden. qui seront très Ich prophétiques. habe von Anfang an gesagt, Je vous ai dit dès le Gott gibt début, mir den Mantel eines Propheten. Dieu donne-moi le manteau d'un prophète. Die habe ich schon. Et je l'ai. Ich prophezeie über eure Leben. Et je vais prophétiser Es sur sind vos einige vies. über uns hier, unter Il y uns a, hier. il y a quelqu'un parmi nous. Gott hat dir schon längst alles gegeben, Dieu t'a déjà tout donné. aber du bist das Problem. Mais c'est toi le problème. Er hat dir alles gegeben, Il t'a tout donné. aber du bist das Mais Problem. c'est toi le problème. Öffne dich für den Herrn. Prépare-toi, ouvre-toi pour Gib le ihm alles, Seigneur. was du hast. Donne-lui tout ce que tu Oh, as. respektiere seine Zehnte und seine Opfergabe. Respecte sa dîme et ses offrandes. Komm niemals in Gottes Haus ohne nichts. Ne viens pas dans la maison de Dieu des mains vides. Warum? Pourquoi? Weil das ist dein Haus. Parce que c'est sa maison. Nein, er verlangt nichts von dir. Il ne te demande rien, Es ist sein Recht. mais c'est son droit. Halleluja. Amen. Und wenn du das tust, Et si tu le fais, Gott wird dich segnen in allem, was du Dieu va te machst. bénir dans tout ce que tu Im fais. Namen Jesus Au Christus. nom de Jésus. Gemeinde J zur Hoffnung. Église JC Und die Espoir. liebe Zuschauer, die uns verfolgen. Et ceux qui nous suivent, Alle, die live sind. tous ceux qui nous Ich suivent bete live, für euch im Namen des Herrn je prie pour Jesus, vous au nom de dass der Jésus. Herr den Himmel öffnet. Que Dieu ouvre le ciel. Deine Gegner werden staunen. Tes ennemis seront Deine étonnés. Gegner müssen sehen, Tes adversaires vont was voir Gott macht in dein Leben. que Dieu sait ce que Dieu va faire dans Deswegen ta vie. sagt David, C'est pour ça que David a du dit, stellst einen Tisch vor meinen Gegner. tu dresses une table en face de Und mes dieser Tisch adversaires. ist nicht im Haus. Et cette table n'est pas à la maison. Nee, dieser Tisch ist draußen, Cette table est dehors. damit jeder sehen kann, Pour que tout le monde voit, deine Gegner sehen que können, tes adversaires voient dass Gott lebendig ist. que Dieu est vivant. Dass Gott lebendig Que ist. Dieu est Und was vivant. er sagt, ist wahr. Et ce qu'il dit est vrai. Bitte, wenn du glaubst, du hast eine Verheißung, Si tu crois que tu as... erhebe deine Hand. Ich mache das letzte Gebet. alors élève tes mains. Dieses Gebet ist prophetisch. Cette prière est prophétique. Wenn du glaubst, du hast eine Verheißung. Si tu penses que tu as un appel, Ich bete hier für Leute, die wirklich von Gott eine Verheißung bekommen j'appelle haben. vraiment pour des gens qui ont un appel de Und Dieu. ihr seid viel. Et vous êtes Gott nombreux. möchte euch segnen in dieser Art. Dieu veut vous bénir. Mein Gebet ist nur, Ma prière est, mein Gebet wird sein wie ein Motor ma für dich, prière sera comme un moteur pour der da toi starten wird, was du sein qui sollst. va déclencher ce que tu dois commencer. Es sind nicht Wörter, die ich hier sage. C'est pas juste des paroles que je vais Eine dire, Kraft wird dahinter gehen. mais c'est une puissance qui est derrière ces Ich paroles. bete im Namen Je Jesus, prie au nom de Jésus. da wo du bist. Là où tu es, Du hast eine Verheißung. tu as un appel. Gott soll dich begleiten. Que Dieu t'accompagne. Auch in schwierige Situationen. Même dans les situations difficiles. Auch wenn du nicht mehr kannst. Même si tu ne peux plus. Gott wird dir Kraft geben, dass du immer noch Dieu weitermachst. va te donner la force pour que tu puisses Und ich continuer. bete im Namen Et je Jesus, prie au nom de Jésus. werde das, was Gott gesagt hat. Deviens ce que Dieu a Im dit. Namen des Wort Gottes hier. Au nom de la parole de Dieu. Werde das, was Gott gesagt hat. Deviens ce que Dieu a Und kein déclaré. Dämon Et aucun démon hat Anrecht, dich zu stoppen. a le droit de t'arrêter. Und weniger Satan. Et encore moins le Du diable. bist stärker. Toi, tu es plus Du bist fort. größer. Tu es plus Und unser grand. Gott ist mächtiger. Et notre Dieu est Und puissant. du wirst erreichen, was Gott gesagt Et hat. tu vas atteindre ce que Dieu Im a Namen dit. Jesus Au Christus. nom de Jésus. Im Namen Jesus Au nom Christus. de Jésus. Empfange diese Besalbung. Reçois cette onction. Empfange diese Besalbung. Reçois cette Empfange diese onction. Besalbung. Reçois cette Empfange onction. diese Besalbung. Reçois cette Empfange onction. diese Besalbung. Reçois cette Empfange onction. diese Besalbung. Reçois cette Empfange die onction. Besalbung. Reçois l'onction. Empfange die Besalbung. Reçois l'onction. Mandakabaseta. Halleluja. Empfange die Besalbung. Reçois l'onction. Im Namen Au Jesus. nom de Jésus. Im Namen Au Jesus. nom de Jésus. Wenn du glaubst, Si tu crois, sag dreimal Amen. dis 3 fois Amen. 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 Gott segne sein Wort. Que Dieu bénisse sa parole. Amen.